An aithníonn sibh mé? Dia dhaoibh guys, Múinteoir Siobhán anseo agus tá mé taobh amuigh den scoil. Ach ní hé seo Scoil Uí Chearnaigh, seo mo bhunscoil áitiúil, Scoil Naomh Conlaith. D'fhreastail mé ar an mbunscoil seo agus thaitin sé go mór mór liom. Chaith mé go leor leor blianta sona sa scoil seo ag foghlaim agus ag spraoi. Rugadh agus tógadh mé i gCill Chonla. Ciallaíonn an focal cill church. It is said that Conleth, at the time, founded his church here and he built a wooden church for himself. Scoil beag tuaithe atá ann. An tseachtain seo beimid ag breathnú agus ag díriú ar an topaic Ar Scoil, Mo Scoil. Mar a fheiceann sibh tá neart seomraí ranga sa foirgneamh seo. Tá seachtar múinteoir sa scoil, cúigear múinteoir ranga agus beirt múinteoir tacaíochta agus an rúnaí scoile, dár ndóigh. Rachaidh muid ar turas anois. Seo chugaibh clós na scoile. D'imir muid go leor cluichí anseo in éineacht le mo chairde. D'imir muid gafa, scipeáil, peil Gaelach agus cispheil freisin. Bainfidh mé triail as. Cén sórt cluichí a imríonn sibhse ar scoil? An bhfuil siad mar an gcéanna nó an bhfuil siad difriúil? Rachaimid ar turas. Rachaimid taobh thiar den scoil. Céard atá ann? Wow, breathnaigh ar seo. Go leor leor spás. Seo chugaibh gairdín na scoile. Nach bhfuil sé go haoibhinn? Seo chugaibh áit súgartha álainn. Tá cathaoireacha agus boird déanta as adhmad. Tá áit anseo le haghaidh tarraingt agus pictiúr agus cailc a úsáid. Seo chomh gleoite. Áit le haghaidh na naíonán agus naíonáin mhóra. Go leor gaineamh ansin. Cúrsa constaice freisin. Agus féach! Caithfidh mé a bheith ciúin mar tá óstán feithidí ansin freisin. Go hálainn ar fad. Cén sórt áiseanna atá agaibh i Scoil Uí Chearnaigh? Teach súgartha, páirc peile agus cúirteanna cispheile. Inseoidh mé scéal nó rún daoibh. Nuair a bhíomar sa seomra thall ansin i rang a sé, bhí orainn an tae a ullmhú dos na múinteoirí. Bhí orainn an bord a leagadh, na cupáin a ní, an citeal a chur ar siúl agus glanadh suas ina ndiaidh. Bhíomar an-tógtha leis an job seo mar Fuaireamar am saor ón seomra ranga. Ó thaobh rialacha scoile de, tá siad beag nó mór mar an gcéanna is tá na rialacha i Scoil Uí Chearnaigh. Tá cosc ar rith taobh istigh, cosc ar ghuma coganta, cosc ar ghruaig ildaite agus cosc ar droch-teanga a úsáid. Bhí na rialacha féaráilte agus bhíomar breá sona anseo. B'fhéidir an t-aon difríocht sa scoil seo ná scoil Béarla, scoil lán Béarla a bhí ann. Ach thaitin an Ghaeilge go mór mór liom mar ábhar scoile. Cad iad na hábhair scoile a dhéanann sibhse ar scoil? Nuair a bhí mé ar scoil rinne mé Gaeilge, Béarla, Mata, OSIE, OSPS, ceol, ealaín agus go leor leor corpoideachas. Bhíodh sraith comórtaisí peile againn agus sraith comórtaisí cispheile againn freisin. Ó thaobh imeachtaí scoile de, Bhíodh lá spóirt againn, turas ag an séipéal áitiúil, turasanna scoile freisin, crannchur na Cásca, díolachán Nollag, bhuel ghlaomar 'jumble sale' air, agus théadh muid ó sheomra go seomra an lá ar fad ag ceannach bric-a-brac, bréagán is leabhar. Thíos an pasáiste sin tá neart grianghrafanna ar crochadh, grianghrafanna ranga, cuimhní álainn agam ón scoil seo. Anois Rang 2, tá tasc le déanamh agaibh. Táim ag iarraidh oraibh agallamh a chur ar bhur dtuismitheoirí agus seantuismitheoirí agus na ceisteanna seo a phlé leo. Cén ábhar scoile a bhí acu? Cén sórt rialacha scoile a bhí i bhfeidhm? Modhanna taistil ar scoil? An ndeachaigh siad ar an mbus, ar shiúladar nó ar rothar? Cén sórt éadaí scoile a chaith siad? Mar a fheiceann sibh sa ghrianghraf sin, bhí mise ag caitheamh gúna liath, léine bán agus carbhat le stríopaí. Siad laethanta scoile na laethanta is fearr dár saol. Cad a cheapann sibh? An aontaíonn sibh leis sin? Le bhur dtoil, tarraing pictiúr dom agus breac síos na difríochtaí agus na cosúlachtaí atá idir Scoil Uí Chearnaigh agus b'fhéidir scoil, bunscoil Mamaí nó bunscoil Mamó. An bhfuil mórán cosúlachtaí nó an raibh níos mó difríochtaí? Bhuel, b'éigean dom dul abhaile anois. Bain taitneamh as an tionscnamh seo, tá mé ag súil go mór le bhur bpóistéirí a fheiceáil. Agus anois tá sé in am dom slán a rá leis an scoil agus imeacht abhaile. Slán tamaillín!